Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V10. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Inicio. Interrogación. Dolco. Elo. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema que muchos usuarios de Dyson V10 han experimentado. Esos ruidos raros que se producen al encender el dispositivo. Este síntoma puede ser indicativo de un fallo en el motor, que si no se repara a tiempo, puede llevar a un mal funcionamiento total de la aspiradora. Es importante actuar pronto para evitar daños mayores y costosas reparaciones. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás algunas herramientas básicas. Asegúrate de tener un destornillador de estrella, un destornillador plano, pinzas, un multímetro y, por supuesto, un motor de repuesto específico para el Dyson V10. Comencemos con el proceso de reparación. Primero, asegúrate de desconectar la aspiradora de la corriente y quitar la batería. Para abrir el equipo de forma segura, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Hazlo con cuidado, ya que algunos tornillos pueden estar más apretados que otros. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, utiliza el destornillador plano para hacer palanca suavemente en las juntas de la carcasa y abrirla. Ahora que tienes acceso al interior, localiza el motor. Este componente suele estar en la parte inferior del dispositivo y es el responsable de generar la succión. Para extraerlo, desconecta los cables que lo conectan a la placa base. Recuerda tomar nota de cómo están conectados para facilitar la instalación del nuevo motor. Una vez desconectados, retira los tornillos que sujetan el motor en su lugar. Aplica una fuerza moderada, ya que no querrás dañar la carcasa. Con el motor suelto, retíralo con cuidado. Ahora es el momento de instalar el nuevo motor. Colócalo en su sitio y asegúralo con los tornillos que retiraste anteriormente. Conecta nuevamente los cables, asegurándote de que estén en la posición correcta. Antes de cerrar la carcasa, es recomendable hacer una prueba rápida. Conecta la batería y enciende el dispositivo para verificar que el nuevo motor funciona correctamente. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas confirmado que todo funciona, cierra la carcasa asegurándote de que todas las piezas se encajen correctamente. Vuelve a colocar los tornillos y asegúrate de que estén bien apretados. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable realizar un mantenimiento regular de tu Dyson V10. Limpia los filtros y revisa el motor periódicamente para asegurarte de que no haya obstrucciones. También es importante no sobrecargar el dispositivo y utilizarlo según las recomendaciones del fabricante. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda España. Enlace en la descripción.